Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut ta hasi bo idea realidat, ku sosten finansiero pa proyektonan ku ta konektá, eduká, investigá i mantené nos pasado bibu. Nos ta preservá historianan, kompartí rekuerdonan i krea algu nobo huntu. E aña akí ta enfoká riba traspaso di konosementu. Huntu nos ta hasi historia bibu pa e siguiente generashon. Nos ta habrí pa ideanan nobo den tur forma. Sea bo ta krea un podcast, hasi investigashon tokante di nos pasado, desaroyá un programa edukativo òf traha un archivo nobo. Entregá bo petishon. Risibí te 50.000 dòler pa proyekto, eksklusivamente pa fundashonnan. Por apliká te dia 31 di òktober na Hulanda Europeo i na parti karibense di Reino, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten.